Hola, buenas noches. Mi nombre es Melanie Yulán Bravo. Pertenezco a la Universidad Estatal de Milagro de la carrera Licenciatura en Enfermería, segundo semestre. Voy a hablar sobre la auscultación cardiovascular, auscultación respiratoria y el pulso. En la auscultación cardiovascular existen 5 secuencias cardíacas que son el aórtico, el pulmón, el aórtico accesorio, tricúpido y el mitral. Auscultación respiratoria es la exploración más importante para evaluar el flujo del aire en el área tráqueo-branquial. El pulso es el número de latido del corazón. Tenemos varios tipos de pulso que son temporal, carotidio, facial, subclavia, axilar, branquial, radial, cubital y femoral y pedial dorsal. Las características más importantes son la frecuencia, el ritmo y la intensidad según la fuerza del latido, es decir, que puede ser fuerte o débil.